wani mata wani dingko wani obihik nengano biang yari tangka angnono nasimun balka nengkang faria jago cik saya nengano hima faria kote sinang bos kanggo tomo norok ano hanumana bare nukan mukamang ne ang nong no ang laci utongo teng hamle ang bo mangka laci kan nong norok makan nong ni ono notopi laci ti mapayu nong bos kanggo ani lam sugo joto ti prasalo korong no nong joto no paipile hambai ani subscribe bahaya ke ba zarani video teli nai tong nai rong no timni wa ade video kake direct face by sing hinai tang male voice over khai male ya am studio bu thang male abla watimang soi male hediba ge ko kare sang jeta main topic video no sa sang bujine ni bagi ma thang lai chen hediba je lai thang sala joto ti prasalo kono saiman na tang hin male wani bihik wani dingku hanya jeta viral nai khorcha takhu bohan hai sangno tini bini face makang phunugei bini kha bisini kok sawunyai sangno video share khai rohoka ani bihik je jaga phano tongthang jate botewsa ani nong ngo kipil phani bagai bono belakena kabai bini bakha bisingo tam sanai mane tamo feel khai tong amu saime ya abroni kini kasara problem tam amu sangmam se kam saime hediba last light ta salo to bono sini tamodo bono interview nai kasara sirake abin bising te bina video clip belakena te viral ka hediba inga abon te bobin video ka sokong na kasar kha jeta o ringkuni parani boro bokuno khus khaya mane kono contact khaya bono o takuk no hediba ninke tabok bo par rok tongoni busang ke saiman ka bin khuktu nyaw salani khuktui ninke bo arate kesa kok bu kasar kha tam kok kasar ka hinmale a bara tongnai malik phano a biduno nugi tong ke mane o jeta binisla kok kasar mane o biduno nugi tong ke bono nogo ri rohna ni bagai kobokha gana guni borok bo bini dol phanang theng bo jeta bu je jak phan bo kam khai tong theng a kam na cancel kherna bagi bo ko kasar kha bini sala bo kaisa nong nong khajak ni hediba abon tei sing o jaga main topic ga kani wan sumang ga ke orang kaso topic no tei yang belaken kok sanai hediba tabuk selani sari sanai beri bo bini sari sanai hediba sing lai thang salo kini tara moduni interview no sung no ka beribu bini agan suti kok sai tongo salabu bini agan suti kok sai tongo tiga beribu bini problem kami bagi jat kage thangka nake berin tomong saya ini bagi jat salabu mana berin tomong saya bagi jat berial ke salabu lain dong ini thangam tu sungam sekam ke sana thang ya main kok ngeko jakang jata sana nai meni ke tabuk berini parani borok bai selani parani borok kam kami mili kok saladi kok saliman ya gelo norong disat khaji ekaba kam kami wan sugina di bukting ke yak risano hediba mane kaham ke ba kham hediba hamia ke ba hamia abon nati taboko ma ke social media o jeta mo belanyo tam sane mo viral news choli chongomo je lai thane salote mo berini bo apman chalabo bar ma khang mujana ni lachi jak suka jeta salani thani chala jeta jekono kok kasar purbo berini photo beri belasi ma siang nai berini bo future life tongo salabo lasi ma siang nai abon bisinti nang dare kok sanai berini parents rok phano o biduno nai tongkha ke norong selani buma bu asamai kam hai meke asugi kok salai mani yagulo norong kam hamia buji yak persen nengthang obono ani kobumu hakaba sini timni phasingti omono kaham nayu hediba sangbo kasa live nosto khai kono ma yabon bisingti sing joto kaham ke mili akuine parni borok bai norong kok salai nai kaka tona ke botongna bai khaji nge tabuk celani desa berini desa jeng saimen ja tamo bukti joto jani ja opini indi jong beri ba pro calling interview te saka jeta sini tara modu interview nana thangpuru abo tabuk tamo sang saimi ke asalani bekha o hamjang ma hemeni bo tamo abo feel khaibi abo belaken bin hamjang ma berini kok kasari jong ha kogon tong bu tamjani agi burisi pura rong ko kana mani kene hamjang ma tong ke tamjani muri rok saimen pu tanglam suruk sanareng ba he diba kabun bisinti o sala belaken o kok kasar meni video ni clip no bes kango nai di nai meni ya gorong rong tamo wan so tola comment khai sadi jeta jori sunrong ba rinko brenyo no gitong hake asala na contact khai di bin sala na contact khai nei salai di jeta tabuk bo bara phan tong tong bin ni bara mari sini borok phan theng nang bo kam hamia tamong la khani kok singni nai bujugiri ke belen chanai jeta bini dol rogbo kam hame kok singdi sungmani yagolo tam sanai bini yago yaphan na yaphan jeta bon rong na decide khai nai kam hame buji joto
wan sulo ji he di ba gesini update de thebe sang update de khanor no sang kep no kam saya hami saya je ko be ko kam na sabi rekha tang himale tini studio mali yabun bagai yang onong so video masam ka hotat chamo help do khani nong he di ba kaisa na kaisa help khai ke bahai keng na ba ke ko edit video bo phai tong legora ge video tabok daily phainai kam back nai dili rani ro khai tong bagai ang video khai mai nang dong kha ke naji daily no naji ani video ang tabok daily no renai jisak share khai man sak share khai di video no he di ba norong video no share khai views phai ke sang bote bo kha tong thobin ro ni hamjang mo mane hai youtube kibil phai bina ba he di ba ge views to down chana video no share khai di ke video ni clip no naji tabok video ni bas kango video ni clip no ang no phone gir na jeta sala ko kasar mani bini ring kuno ke tola subscribe button subscribe khai di singno thangka do tiprasa ekdok teng hima phajau katte sinang bus kanggo tamon norok ano hanumana bare nukan mukhang mang ne ang nong no ang lasi utongo tang hamle ang bo mangga lasi khan nong norok mukhang nong tang ni ono nujokti lasi ti mam phayu nong bus kanggo ani nong borok kamaman bagi tak pun ani nong borok kamaman ang ta pun mayang tongo abona ang ma phajau kha norok ano hanumana ti phajau khamo ne ang tang ma phaitama nor ano jorip tong di nakhe nor ano her khai di kisa ani bori kam bichang nong makang koy khanong na norok bono ani bori non nuk tong khe norok ro ton jadi moja ako tore ase tebo bo jaga samutang norok oboni dorok phuna je samutang ne boy dorok norok kisa bona o samuni bono kensi khai honang thung bo kaisa kajak bono hakata ton kuri bo to kaisa nupung khadak bo ang baksan ang bo ang nukung khadak kajak bodak subang bai kajak bodak bo hakat thamuni bo mo boni bul bo mo hakat thangka bo ayang raj bo yang kam tawni thangka abon norok kisa boy baksa tongnai bang nor koi kha moji buri sing moji chara thung nung bono phye khonang thung buri bang je buri phang thung bondor chara phang thung boto sawo bara tong cho o bara mari bo kisa bon gan borok bo je bo baksa ari tong nai bara borok bo no bon tha ko bo khonang thung noro bon nung na ang ba ke litong noro bo mo semeya ani nong borok ko mamne ta bon ang khor maya abon noro nuk tong khe noro haketa toni phobita toni noro an dereng sahori omni jaga phairi hingke ang phainai noro bono hake phobita toni ayang parang borok bo ano kobro khaya kono sahaya jebon guardian hane rok tamang khawa sangya kono sangya ang om tabuk ani nong borok mai khang ang tabuk borok ni nong borok sang tok chabli sinai borok ni thega thi ani nong borok kamai thangu ani tongpura kamaya boyang ni thangka boyang thega kamaka an bihik bom parani tamono noro bonai tongke noro kisa anu phun khai sahjodi noro bano kisa sahoyang kha noro khui tongke noro ano kali fadi noro tang ano phun khayang khan chada ang noro mai koi kha phari hne noro ano kondeu khaya noro na kha ano noro phop tongke noro ano sahori ang noro asung sawa nake anu phun khai tama korok sohori anu bata ke bakha sarangom ang mai ko semunu noro ano se ang yang para noro yang para bono ayang bono tu bidan noro toni kha kasang kha toni kha noro ba ton ang noro semia abon ang noro koyo moji mama mami the kisan noro bono na tu noro bos kisah sia khanya di ang uyang na tu tongo noro ke na tu di haka hin borong man china ang him na tu gui mo bohot ang re an bokhor re thaje bujong mari ang nong na abon no an bori je jamon tongte noro kisah bono sahor jadi
Romi toni ang bono na cuman barang tongkha ang bohot obi do namon bo an bo makang ang la chiti madu nong no prangu ba khi barang tongkha bo agor tarfa thamtang tongthum research mo hab tongthum bom te bo shopping mo hab tongthum bom te bo khai tongthum nor bono ramon no ke nor kisa romi toni ramon kono nya ang tongo nor ano kor khadi ang je kono khani khaya an bo na nor suru romi si toni ang oro je kono ang tam khani khaya amo ani pe bang ne nor suru ang nong sawam rukolong no nor romi toni an bo ni bum ke rinku ani mung ke kisur deborma an bum ke rinku deborma boni para ke pornogor pe tumpara ang bon ke maka kojokha nung bo ani nawa bi khayo narutang anabi khaiba romi tongni an bon taw maka je ta phonom nar no ke romi di ang je an bon ang kono khane khaya amo an bepar nar romi toni ang no koi khama khana bo samu phatang tongtheng je ta tongtheng nar o samu borok bonak samuni kesir khai honang theng